Acara ini dipersembahkan oleh Ah, mak itulah, Mang Cik. Ya, mak ini. Hah? Mak, kalau mak itu, mak ini. Nah? Kalau di situ baru mak itu. Kalau di sini mak ini. Ah, iya, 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 iya. Ya, coba mak ini. Mak inilah, Mang Cik. Nah, mak inilah sudah pergi lah, pindah mak ini. Nah, ngajak ribut Mang Cik ni. Aku di sini. Mak ini semenjak cerai itu lah pindah mak ini. Jadi mak itu? Iya, mak itu di sana. Itu. Sana. Kalau di sini mak ini. Mak ini. Nah. Jadi sini ya. Iya. Mak ini, Mang Cik. Ya sudah pindah. Gara-gara cerai, dia pindah. Ada lagi warga sini. Masa kayak tidak tahu sih? Warga dewek. Iya, kalau pindah jadi KK lain. Mak ini. Oh, iya pulo, tadi salahnya. Ngapa tidak ngajak mak itu, ya? Iya. Iya, harusnya mak ini tuh ngajak mak itu, ya, kan? Iya, harusnya. Heeh. Nah, coba mak ini itu, coba. Mak ini itu? Nah, itu jualan di sebelah sana, mak ini itu. Oh, jual gado-gado sekarang? Iya, heeh. Oh, iya. Baru mak ini, Mang Cik. Apa dia kendak ya, Pak RT sini? Ini, Mang Cik. Ini, Mang Cik, ya? Ini. Ah. Bukan ini itu, eh? Aku datang ke sini, Mang Cik. Aku nak minta pi. Ah. Makanan apa itu? Hah? Makanan apa? Pi itu sejenis ini. Bukan kentang dikocek, Hah? Dicacah, diremet-remet, dimasak pindang, dimasak pindang. Kentang tadi? Iya, pi tadi masak pindang biar lemak gitu kan. Nah, itu ceritanya. Minta pi gitu lah. Berarti kami nak masak itu kami. Kami masak ini semur jengkol. Jengkol? Iya, Kak. Oh, galak. Heeh. Wong rumah aku galak buat semur jengkol. Jengkol pedes semaknya. Iya, iya, iya. Bukan nak kendak sini ngapo? Coba. Aku tuh cak ini. Jangan nangis, jelaske. Mang Cik tu pula, aku tu jelas-jelas. Iya. Aku datang sini minta pi, pi, pi. Kalau budak-budak yang ini Korea ni. Sukron. Cantik. Hah? Cantik. Sukron ini. Ada Korea ni cantik ya. Oh, cantik. Cinta, cinta. Oh. Dia pi apa? Pi. Minta tabok pipi. Hah? Minta tabok pipi. Dah. Kan aku masuk budak kos. Oh, minta duit bonus. Nah, itu. Sekarang budak kos ni mano? Hah? Yang nak kos. Berapa ikok boleh? Nah, ini masalahnyo. Dio tadi. Oh, cowok, cowok yang datang tu, yang ngekos tu. Cewek. Mbak salah. Hah? Mbak salah. Kalau cowok masalah. Oh. Heeh. Jadi yang itu mbak salah, eh? Mbak salah. Ini cowok mbak salah. Masalah. Iya. Coba ulang. Ini cowok masalah, cewek mbak salah. Iya, iya, ulangi. Nah, ini mbak salah. Iya, iya. Nah, ini anaknya. Mana kosannya? Hah? Kosnya? Nah, itu. Kemana? Dia tadi dak tahu, ngaca-ngaca pergi tadi, ku jingok masih di sana. Sudah ke sini belum? Belum tahu. Belum tahu. Ya, dak tahu mana budaknya. Pacak pindah ke sini dia ni. Ya, kalau itu kecil, udah dapet, belum dapet yang namanya pipi tadi. Apa dak dapet? Dak tahu. Aku kan nak ngajak tahu Mang Cik. Hah? Dak. No, mana? Kalau ada wongnya baru ajak sini, baru kunjuk, mak itu. Oh, pindah ke Kohar itu. Aduh, lapar, Tuan. Pokoknya, oi, lapar makan. Nah, itu omongan aku tadi, Pak. Lah, lah, yang sudah aku ngomong tadi. Sudah? Ya, sudah. Lapor, bukan lapar. Iya. Aku ni, ini, Tuan, aku nak lapor. Itu wadah drum samo wadah banyu untuk kito nyuci tangan tu lah. Aku siapke samo sabun dan hand sanitizer. Isinyo, isinyo? Iyo, banyu. Ya, wadah, cuma be wadah. Drum, drum, drum. Ya, ada dah isinyo. Oh, ada isinyo. Ya, percuma bae kalau misalnya untuk budak kosan kita ni, ya, nah. Kalau kau siapke tempatnya bae, budak nak nyuci tangan, dak kan? Mungkin pulo. Percuma. Nah, itu aku siapke banyunyo, kan harus cuci tangan tu di air, air mengalir. Iyo, tak pakai keran itu lah modern ya, nah. Iya, iya, iya. Dak lagi pakai cek gayung-gayung ni dak. Nah. Kalau pacak ada yang langsung cur deh. Iya, cur. Iya, iya. Nah, samo sabun sanitizer-nyo jugo. Iya, iya. Itu jadilah lah lemak mek nyari kosan Mang Cik. Iya. Iya. Ya, protokol kesehatan. Iya, sesuai protokol kesehatan. Sekarang ni hotel, penginapan, kosan, eh. Yo. Yo, terus tempat pusat keramaian. Nah. Harus ada itu. Nah, itu aku. Iya, oh, ya, aku lagi. Oi. aku laju ingat pesan umak. Waktu pas lagi kecik disuruh umak tu, rajin-rajin kito ni cuci tangan, eh. Biar kito ni terhindar yang namonyo dari penyakit. Nah, jadi itulah pesan umak kito tu. Penting itu namonyo. Iyo, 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 iyo. Tak, sudah itu terhindar dari penyakit, jadi penyakit di sini. Idak. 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 Kito nyabu jarak. Bukan jadi penyakit, bukan di sini. Bukan. Pesan dulu, ya. Oh, bukan. Ado babi kok satpam di sini. Oh, kau. Dio 10. Rai mirip-mirip galo, bro. Itu yo. Iyo. Bukan. Kadang berarti mamangnyo, uaknyo, dulur yo. Makonyo kalu dijago sini bukan kadang sikok-sikok samo. Bukan, Tuan. Berapo taun nian jadi RT sini, mano dak tau satpam kosan Mang Cik yang terkenal itu. Bukan, iyo. Aku tu nanyo Mang Cik, bukan nanyo kau. Iyo. Selamo ini setau aku, satpam sini ngomongnyo beda. Nah, ini bener. Yo. Oh. Ini sekarang ni semenjak aku unjuk makanan yang bergigi. Oh. Makanan bergigi. Bukan yang keras. Baca dah. Ya, ya, ya. Ya, ya. Ya. Siapa tahu kagek ado budak yang kos itu, katonyo ado budak yang kos itu. Iyo, serius. Lah, dak, bukan. Katonyo aku konon kabar dio tu, hah? Iyo, konon kabarnyo apo? Konon kabar dio tu galak ngajar senam. Wah, setuju nian. Aku lah lamo nak senam. Oke, satu, oke. Dua, cak pingsan aku ni. Eh, empat. Eh? Jangan-jangan ketemu yang di kambang iwak tadi. Kambang iwak ya? Iyo. Tuan, cak mano aku ado usul. Kalu seminggu sekali kito ni ado senam. Ya, ah, itu. Kito ngomong dengan manajemen ni, ya. Ya. Coba ngomong-ngomong, mano Pak Ciwan? Ya, ya. Cak mano udah? Cak mano, Cek, udah pingsan ni, Cek, udah pingsan. Itulah tadi, cubolah aku dak nombor Bik Mina tadi. Kalu pasti aku lah lihai lah, lancar sekarang sepeda lah. Eden, Munaron, Munaron. Bukan perkara kau nombor Bik Minar. Tapi masalahnyo, Bik Minar tu minta ganti rugi. Dio luke-luke gara-gara nombor sepeda. Kejaran pulo. Kan ado apo jugo? Ngapo lah nak pening pala gitu? Bukan, wong yang belajar bersepeda tu di mano-mano sepeda yang di ayun. Ini dak. Sepeda yang nganyar kito, yang ayun belari, temen ngecek Betty nyari sepeda itu. Langsung ngucur dio. Malah tadi Cek Betty dipinta duit pulo samo Bik Mina gara-gara kau nombor dio, nah, luke galek dio. Nah, tau dewek Bik Mina tu cak mane. Ya sudah, yang penting kan lah damai. Idak pake duit aku, pake duit Cek Betty. Cek Betty kan usaha, apa-apa jual. Ai dem, Cek Munaro perkara damai, emang lah damai. Tapi dengan hati Cek Betty dak damai. Sen Cek Betty tu untuk modal usaha Cek Betty, yo, tolong bayar, eh. Wah, bulan depan, eh, kena perhitungan Betty. Besar itu tu. Ngekos lah sudah nunggak berapa bulan, aku dak ngadu dengan Mang Cik. Pokoknya Cek Betty dak tau mano, Cek Betty kan ngajari Cek Munaro nak bersepeda. Jadi Cek Betty tunggu minggu depan, gantilah ya duit Cek Betty untuk biaya pengobatan Bik Mina. Sudah ya, aku nak gali duit Mina dulu ya. Lagi ado nipu belum? Benar. Perhitungan ni yang jadi perasaan. Oh, Betty. Jadi mak itu Mang Rio. Pak RT. Pak RT. Mana Pak RT ni? Oh, di sini. Aku tadi nyari dulu ke sano, nyari yang budak tadi. Kalau nak minum tu ngomong, apa langsung keluar tu? Iya, Pak RT. Budak tadi. Oh, iya, iya, iya. Eh, aku lah. Mano budak itu? Iyo, aku lah siap-siap nah, nak pakai sepatu cat nah. Dua. Sepatu cat mano? Eh, mahal ini dari Mon-Mon. Iya, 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 iya. Dak, bukan dari Omok. Bukan Omok. Iya. Bukan mati lampu. Ada, oh, Mang Cik. Sedih nian Ayu, Mang Cik. Oh, Ayu lah cantik-cantik mak ini. Nah, 5 menit be ujinyo. Acaranyo dibubarke, Mang Cik, acara kawan Ayu tadi. Hah? Siapo mau bubarke? Hah? Dak tau Pak RT? Dak tau Pak RT? Jagoan, jagoan Pak RT tu. Iya. Ngapo pacak dibubarke tu? Dak tau, mungkin karena lah keramaian kali, Mang Cik, ya, jadi dibubarke, makonyo Ayu tu lah cantik-cantik mak ini. Itu banyak nian sekarang ini kan. Iya, jadi dibubarke karena keramaian, Mang Cik. Ado ke ulang tahun, kawinan, bukan dak boleh, tapi jangan keramaian gino, dikurangi. Kalau misalnya gedung itu jumlahnyo 500 wong kan, jadi 200 apo duo setengah, separuhnyo. Dan kursinyo jaraki. Iyo, mungkin lah karena keramaian, pakai masker dak kamu, Suri? Pakai. Ngapo? Deket nak mual deket tempat RT? Iyo, dak tau. Pakai, Mang Cik. Besok periksa. Maksudnya gatel-gatel. Iya, pakai. Bukan aku dak gas. Pakai, Mang Cik. Kami tuh memang menjaga apa? Sopan nih ya. 5 menit loh, Mang Cik. Iya, iya, terus. Iya, kami tuh memang masih tetap menjalankan protokol kesehatan. Ah, ini. Oh iya, siapa, Mbak? Karena mungkin keramaian, jadi kami dibubarkan, Mang Cik. Iya. Jadi karena keramaian? Terus kamu ngapa masuk? Nak tahu ikak nih ngajak. Uji nak ngadu dia tadi. Belum selesai ngomong, kamu masuk. Tidak apa-apa, tidak apa-apa. Aku nak nenang dulu nih. Tidak apa-apa, tidak apa-apa. Tadi au, nagonyo keluar. Tidak apa-apa, tidak apa-apa, tidak apa-apa. Cepet, cepet, cepet. Terus, terus. Jadi mungkin lah tadi, mungkin keramaian, makin bubar gitu. Iya. Nah, itu nah Mang Cik nah ada. Nah, itu dah mulai itu nah. Eh, eh. Sini dulu. Aduh, Bicik ini. Bicik ini samo Pak RT ini tadi katonyo ngomong nak nawarke kamar kosan Mang Cik yang murah dan terjangkau. Yang ini? Kosan? Nah, ini yang tadi di kamar juga? Iya nian. Eh, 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 kaki, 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 kaki. Kakak ini yang tadi senang. Oh, yang kakak senang tadi. Iya, kalau cak mano nih? Jadi kan? Jadi dia yang punya kosan. Iya, aku yang kenal. Kayaknya kalau nang kos di kosan aku, dia kan nyari kosan tadi tu katanya. Oh. Duduk sih. Duduk, duduk, duduk. Sebenarnya bukan nang kos ini, dia ini nak suruh ngelatih kita lumba-lumba. Ngapa nak lari ke aku lumba-lumba tu? Iya, Kak. Setuju nian aku. Setuju Mang Cik aku. Sudah tu lepas ke laut kayak lumba-lumbanya. Nah, jadi Jadi aku pacak kos di sini. Kenapa? Pacak jadi aku. Pacak. Hargo, hargo? Hah? Hargo? Netral. Hargonyo murah lah sini untuk Cek Rika. Oh iyalah. Iya, nak pilih pucuk, pilih bawah atau ke tengah? Aku seneng lagi di pucuk. Oh ya sudah, kalau itu ya. Lebih murah pucuk dia. Iya, iya. Siapa ini murah juga nih. Bayar separuh harga. Klien Cek Betty. Ya, dah kata. Klien Pak RT. Oi, dem. Kamu, ah. Ini melo juga murah loh. Iyo. Oh, mau mano nak bagi tigo pi yang ada acak ah? Bukan, kita ni mak mano kesimpulan? Jadi mak ini cerita tadi kan, jadilah kalau segmen kali ini bahwa kita ini harus jaga kesehatan, Ibu Rika, ya? Iya. Ibu Rika galak senam kan? Iya. Iya, iya, iya. Mak mano coba gerakan dasar senam? Nah, kalau gerakan itu kagek kita Oh, iya, iya, iya. Senamnya. Yang penting sekarang, Mang Cik, olahraga untuk meningkatkan imun. Oh, iya, iya, iya. Jadi, terus? Kapan imun kita tuh kuat, nah, yang namanya cek corona itu susah nak marah. Di antaranya olahraga. Ada 3M. Apa tadi, Cek? Pertama, mencuci tangan. Nah, yang kedua, pakai masker. Masker. Ya. Nah, kalau keluar rumah, tempat orang rame-rame, jangan lupa jago jarak. Menjaga jarak. Oke? Terima kasih sudah nonton Sriwijaya TV, nonton acara Kosan Mang Cik setiap hari apa? Hari Kamis. Jam 7 malam. Hari Selasa jam 4 sore. Hanya di Sriwijaya TV, Matahari Bumi Sriwijaya. Bye. Dadah. Assalamualaikum. Siang malam chatting pacarku, membuka mata seakan tampak wajahmu. Dalam pikirku mimpi tentang dirimu. Kenapa kamu tak lekas menikahiku? Nikahi janda apa karena statusku? Corona, virus dari Cina, komunitas rondo merana. Corona merambah dunia, komunitas janda yang membuat resah. Para istri yang sering ditinggal kerja, padahal suaminya di luaran berkencan dengan corona. DJ turn it loud and watch me turn it up. So DJ turn it loud and watch me turn it up. So one, two, three, uh. Acara ini dipersembahkan oleh